Fisik bagus tidak kerja malah jadi pencuri. Orang tu setengah mati cari uang. Dia kredit, dia bersusah payah, baru motor kamu datang ambil. Kenapa kamu tidak mau kerja? Kamu fisik masih bagus begini. Apalagi kamu curi ini sudah tiga kali ini. Kenapa di Timor sana tidak ada lapangan pekerjaan lagi? Hah? Oh, ini isi dia kan sini, halo mo ini big thing, sini pandeiro. Pandeiro sama sira ba halo sudah, sira masih buka servisu. Sini pandeiro, ini banci namanya. Banci masih lebih bagus. Dia bisa cari kerja, kamu fisik bagus begini, naokten. Mana okten? Ini nanti biasa. Kasihan dong. Kamu ambil di orang menangis itu. Dia tidak tidur. Dia tidak tidur, dia bolak-balik datang, "Pak, bagaimana saya pung motor?" Kamu jual dengan gampangnya. Coba pikir sedikit. Coba lu pung barang kalo saya ambil. Lu cari tidak? Lu pung HP saya curi, menangis tidak? Kamu jangan munafik di sini. Kasihan, eh? Kamu nama siapa? Alexander da Costa. Alexander da Costa? Ya. Oh, ini halo moe. Hamus susah Timor memang, hamus nanao. Hamus ulu ni moris susah, moris susah, moris ba buka servisu. Ba fa'an dosi ka, ba fa'an sasang ka, ba fa'an siri losan sene. Imi ni baruk tembak kan sene. Ema dadeer ema babuka servisu ini, dadeer ema babuka servisu ini se toba hela. Nama tam se baruk. Oh, anu kira hatai san sene ne emba anda nau be fala san. Moris susar mos. Hau urus saki kuane ba fa'an dosi, ba fa'an ikan, ba fa'an sede lau ba budi ba buka osang. Tamba sa ita fiar ba Maromak kan, ba Maromak ne pasti fo ita diam gitu. Oh, san sene, eh? Jangan, kasihan. Kalau kamu tidak ada usaha, yang lain juga yang naok-naok tendong ini, yang abakat-abakat itu berhenti sudah. Abakat loit ka, abakat sat, apa, abakat orang pung ana nona itu jangan. Mahata itu ukur-ukur. Eh? Gatal itu ukur-ukur. Jangan semua kamu mahata, mahata, mahata. Terakhir orang pung ana nona dudu situ kamu kipas sarba biru. Eh? Ini kalo sudah naok ten begini nanti tinggal sedikit lai. Naok ten hotu ne katar tane. Ini di sini di dalam ini banyak yang mahata-mahata ini. Terakhir mahata-mahata kena masalah. Sudah, ya? Istirahat sudah. Kamu 20 orang semua, ya? Ya, 19. 19. 19.